Tswilo zaulimi a Ronald Chilumpha walosera kuti chiwerengero cha alimi opindula ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo chaka chino chichepa kamba kakukwera mtengo kwa zipangizozi. Chilumpha ati kukwera kwa mitengo ya zipangizozi kukhudza ndalama zomwe boma linayika padera kuti igwirire ntchito yozigulira chaka chino. Imon Piringu walemba ripoti iyi. Pomwe mitengo ya zipangizo zaulimi ikupitirira kukwera pa msika mdziko lino, katswiri wa zaulimi a Ronald Chilumpha wati kuchedwa kuyamba ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo kuchititsa kuti chiwerengero cha anthu opindula ndi ndondomekoyi chichepe kamba kakuchepanso mphamvu kwa ndalama yomwe ndondomekoyi igwiritse ntchito. Avavatu kamba chonchi chifukwa choti bajeti ndi yamakwacha koma tikang'ana mitengo ya zipangizo pasika mitengo imene ikupitiriza kukwera. Izi zikuonera kuti anthu amene angapindule achepa chifukwa choti mitengo ya zipangizo yakwera. Mwina dongosolo limene lingachitike nkukasintha bajetiyo kuti ikhale ichulukirapo pene tindikukhulupirira kuti zingatheke. Katswiri wina wa zaulimi Dr. Horace Phiri ngakhale wati kuchepa kwa thandizo kuchoka kwa abwezi a dziko lino kukukhudza alimi ena maka omwe anawachotsa pa mndandanda wa opindula ndi zipangizo zaulimi zotsika mitengozi, iye akuganiza kuti kuonjezera kwa chiwerengero cha anthu opindula ndi ndondomeko ya boma ya zipangizo zaulimi ndiye yankho ku mavutowa. Maprogram amene amathandizira alimi makamaka iwo amene mwina mapezedwe awo ali ochepekedwa, amenewa mwina kukhoza kukhala kofunikira kuti aunikidwenso bwino, kutanthauza kuti mwina chiwerengero makamaka zinthu zikachitika motene. Pomwe inkapereka ndondomeko ya zachuma ya chaka chino, nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda inati ntchito ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo ya chaka chino ayipatsa ndalama zokwana 131.6 biliyoni kwacha, yomwe ili yotsika kuchoka pa 161 biliyoni kwacha ya chaka chatha. Nduna ya zaulimi asamkawale posachedwapa inati ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo ya chaka chino iyamba msanga maka pakati pa mwezi wa Julayi ndi August. Mbalo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Tikadali pa zaulimi malipoti ati dziko lino likutaya mwayi opeza $600 million ya America pa chaka polephera kufikira msika wa thonje wa matani 500,000 lomwe likufunika ku Japan, India ndi misika ina yakunja. Zambiri mulipoti ili la Wini Lwembe. Dziko lino akuti lagwiritsa ntchito mahektala 27,000 pa ulimi wa thonje chaka chino chokha. Alimi 29,000 ndi omwe analembetsa mayina kuti alime thonje ndipo akwanitsa kukolola matani 20,000 a thonjeyu. Mneneri wa bungwe la Cotton Council of Malawi, Priscilla Jamali, wati bungweli layamba kugwiritsa ntchito ndondomeko zatsopano zothandiza kutukula ulimiwo. Takhala tikufoka pa nkhani ya ulimi wathu je kutulutsa thonje lochuluka chifukwa yonena kuti mbewu zinativuta. Atapanga kuonetsetsa kunena kuti ulimi wa thonje upite patsogolo ndi kubweretsa system uyu. Tsono system imene ikuthandizira ndithu kuti amene anapereka ndalama mu system muja athe kupanga monitor, adzitha kuona ndithu kuti zinthu zikuyenda chonchi ndipo business yathu ikuyenda motero kuti tipangaso phindu anthu onena kuti tinayika ndalama zathu mulimi wa thonje. Polankhulapo mkulu wa nthambi yona za ulimi wa minda ikuluikulu a Henry Msatilomo wati undunawo ndi wokonzeka kuthandiza alimi a thonje. Umene timagwira ntchito ngati ife America Farm timatengana na stakeholders athu kuti akhale ndi chidwi. Ndiye tili ndi anzathu a Cotton Council of Malawi amene mwina tikhoza kulankhulana ngati angapange mobilize alimi oti alime minda ikuluikulu ya thonje kuti tikhoza kupezerapo mwayi pa msika umene. Mawu ake katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono Mvula wati dziko lino lili ndi kuthekera kochita bwino pa ulimi wa mbewu ya thonje mwa zina potengera nyengo yake yomwe ndi yogwirizana ndi ulimiwu. Kuti ni mwayi waukulu kuti alimi atha kumalima mbewu imeneyi ndi kumapanga ndalama zochuluka. Ndiye mwina tipemphe alimi amene ali ndi kuthekera mwina and America Farms kapena kuthekera kwa ndundu nawo kuti mbewu ya thonje ndi mbewu imene tiyenera kuti tilimbikitse kwambiri chifukwa chakuti misika ikupezeka yochuluka panopo tikukamba ku India ndi kwina koteno koma maiko ngati France ndochuluka aku Europe amayifunika kwambiri mbewu imene kuchokera ku Malawi. Pakadali pano dziko lino likufunika matani 300,000 a thonje opangira katundu osiyanasiyana mdziko momwe muno.
bungwe la olemba anzawo ntchito Employers Consultative Association of Malawi ECAM lavomereza kuti vuto lakugwiritsa ntchito ana likupitirira chifukwa ena mwa ine kampani ndi bizinesi samatsata malamulo. Koma mmodzi mwa akuluakulu a ECAM a George Matipwiri wati akuchita zotheka kuphunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewo. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Nduna ya za ntchito apita dimba yati pa ana 2 miliyoniwa 72% ali ku nthambi ya zaulimi, 23% akugwira ntchito za mnyumba, pomwe ena akugwira ntchito za usodzi ndi msitolo. Pofuna kuthana ndi vutoli, adimba afotokoza kuti mgwirizano kufunika pakati pa mbali zokhudzidwa poonetsa kuti mchitidwewu watheratu. Zikhudza maphunziro awo. Ana anzawo ali mklasi, iwo tikapititsa kumunda, akasoke foja, ola akapalire chimanga, ola akawedze nsomba. Sizoona ya chifukwa nthawi yonera kuti akonze tsogolo lawo pokhala mklasi. Ndi nthawi imene tikwaruma kuti akagwire ntchito. Zimenezo malamulo sakulola. Ndipo malamulo athu ndokhwima kwambiri. Chimene tingapemphe kwa ife tonse ndiyonena kuti tigwirane manja amabungwe osiyanasiyana komanso makolo ndi ena onse kunena kuti ana akuyenera kukhala mkalasi. Nthumwi ya bungwe la olemba anthu ntchito la ECAM George Matipwiri yati pakufunika kuchilimika pa ntchito yodziwitsa mabungwe komanso anthu osiyanasiyana zakuyipa kwa mchitidwewu. Bungwe ndilothandiza kuphunzitsa anzathu amene akukumana ndi vuto limene lili, koma makamaka timasiranso anzathu amene amaonesesa kuti malamulo agwire ntchito. Ndiye mumaona kuti akuleba akubwera kupanga chipikisheni malo ogwira ntchito kuti mchitidwe umenewu utheretu. Tsiku lokumbukira kuthetsa mchitidwe olembana ntchito lidakhazikitsidwa ndi bungwe la International Labour Organization mchaka ya 2002 ndipo mayiko amalikumbukira pa 12 June chaka chilichonse. Akatswiri pa ntchito zachuma ati mchitidwe wa akambelembere ena omwe amabera anthu ndalama kudzera palamya zamanja ndi omwe ukusokoneza ntchito yolimbikitsa njira zamakono pa ntchito zachuma. Mtsogoleri wa bungwe lomwe angolikhazikitsa kumene la Digital Financial Services ADFs William Kaunda wanena izi ku Lilongwe, pomwe anatsindikanso kufunika kuphunzitsa anthu zokhudza njirazi. Dickson Chivwati Gondwe wathandiza mbiri mu ripoti. Malinga ndi mtsogoleri wa bungwe la Association for Digital Financial Services William Kaunda, ndondomekoyi ithandiza kwambiri kuti anthu osiyanasiyana omagwira ntchito zachuma achilimike polimbikitsa njira zamakono. Iwo akukhulupirira kuti bungwe lilimbikitsanso kuti mabanki mdziko muno adzigwira ntchito limodzi ndi nthambi zosiyanasiyana polimbikitsa ntchito zachuma. Kwa mtu alimuone posachedwapa pachitika zinthu ziwiri zitatu zokuti ukambelembere uja wacheperako. Mugwirizano wathu ndi thandizo limene tili nalo pa gulu lathu ndi lochokera ku Makra laonesa kuti amakira posachedwa apa akhala kulemba kauniuni wa anthu wa cellphone. Wachiwiri kwa governor wa Reserve Bank of Malawi William Matambo nawo ayamikira ndondomekoyi pofotokoza kuti onse ali patsogolo kwambiri polimbikitsa njira zamakono pa nkhani zachuma. Timayuza ya digital. So kwa nthawi yoyamba pala association imene anthu onsewo abwera pamodzi. Ndiye kwa ifeyo ngati Reserve Bank ndife osangalala chifukwa chokuti ndiye kuti tikamafuna kuti chinthu chichitike tili ndi bungwe limodzi limene tizikhala nalo pamodzi andi tikayankhula nawo zinthu amenewo tidzidziwa kuti chinthu ichi chichitika chifukwa tagwirizana tonse pamodzi. Bungwe lidzigwira ntchito ndi mabanki, ochita ntchito za insurance, komanso iwo amene amapereka ngongole kwa anthu osiyanasiyana. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Chipani cha Alliance for Democracy chapempha kuti anthu atsindike pa mfundo zawo osati kugwiritsa ntchito bodza kapena kuyipitsa mbiri za ena pomemeza anthu kuti adzawasankhe pa chisankho chikudzachi. Mkulu othandizira kupeza chuma cha chipanichi Alfred Adam walankhula izi pa msonkhano wa atolankhani pomwe amalengeza kuti sapikisana nawo ngati phungu dera lapakati kumwera kuvuma kwa mzuzu chifukwa sanathe kulembetsa mkaundula wa voti monga mwalamulo. Toera Katswiri walemba ripoti ili. Mkulu othandizira kupeza chuma mchipani cha Ford Alfred Adam wapempha kuti kampeni kubwerayi ikhale yoti anthu awunikire mfundo zawo osati kuyipitsirana mbiri komwe anthu ambiri amakonda kuchita. Adam anayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani ku Mzuzu pomwe amalengeza kuti sapikisana nawo ngati phungu ku South East mu mzinda wa Mzuzu kamba kuti sanathe kulembetsa kuti adzaponye voti zomwe ndizofunika kuti munthu athe kupikisana. Adam ati sanathe kulembetsa chifukwa cha ulendo omwe anali nawo wa pantchito pa nthawi yolembetsa koyamba
ndipo nthawi idawonjezeredwa sanathenso chifukwa chiphaso chawo chaunzika chinali chakale osati kuyambira pa 21 Oktoba ngati mmene amafunira a MEC, zomwe iwo ati zalepheretsanso anthu ambiri kulembetsa. Atisankha maudindo awo amafuna zoti zapangira chani inuyo tikakusankhani kuti mukhale pamenepo ifeyo ngati ife community yathu muzatipangira chani. Tell the people, awuzeni anthu chimene inuyo muzapangire, musalimbane ndi za uyo chifukwa kumene akuyimira uyo ndi kwina. Adamu alengeza kuti athandiza Dennis Mhone omwe ndi mkulu wa chipani cha Ford kumpoto, pomwenso akana mphekesera zakuti akuthandiza phungu odziyimira payekha. Ndipo mkulu woona za ndale kwa Ford Ernest Kondowe wati chipani chawo chili okonzeka kuyamba kampeni ndipo akukhulupirira kuti apambana pa mpikisano wa phungu ku South East mu mzinda wa Mzuzu. Kulephera kwa Hiroshima kuyimirira ndoti Dennis anali pa bench apo tikananena kuti anali ndi mpira, tikananena kuti tili ndi substitute, best substitute pa bench. Ndiye Mhone ali ready kuyimirira chipani cha Ford. Malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Towera Katswiri. Gulu lomwe likuzitcha Citizens for Credible Elections lati lipitirira ndi ganizo lake lochita chionetsero lachinayi sabata yamawa, ngakhale pali zokambirana zomwe khonsolo ya Lilongwe yati ikufuna kuchita ndi gululi. Mkulu wa gululi ya Sylvester Namiwa wauza msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe kuti ndiokonzeka kukumana ndi khonsoloyi koma sayimitsa chionetserochi. Anamiwa akufotokoza. Ndi maganiza kuti nthawi yakwana kuti amalawi tonse tivomere kuna kuti ulamulo tinawo muno ndi wa democracy. Tinawupeza movutikira kwambiri, anthu ena anaphedwa, ena anataya magazi, ena anataya okondedwa awo. Sitibwereranso mbuyo. Ndiye democracy imene tinayisankha pa 14 June 1993 ja imanena kuti tili ndi maufulu osiyanasiyana, kuphatikizapo ufulu okumana pamodzi komanso ufulu ochita zionetsero zabata ndi mtendere. Ndiyeno zimene akuyankhanizo ndi zimene amayeneka kutere chifukwa tikaziwisa amatitana.